Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamaññataṃ. Saṅgho sukhitabbhayātikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko niko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇaṃ tā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ taṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā ākārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatu.